Wngwi chini party ni president, borom gwnang sir Subodh Kumar. Tipra Motha Block Committee ni president, borom gwnang Subodh. Somoi jora kom ni bisingo phano ma. Hambai. Chwng kaisa regional ni reform khaijaknai. Bubagra long live! Bubagra long live! Bubagra long live! Silchar long live! Silchar long live! Silchar long live! BJP yakar Tipra Motha phano khabai khubai lamsogo. Bubagra ke! Tiprasa ke! Tiprasa ke! Kila Block Committee ni President chini Sir Naresh Jamatia, bono bahaina boni achukthai achugwi borom. Haino hai ang koinai chini Rayo. Achukphang okra chini regional ni president kaham khulumung yapharo. Tei bo phai sok phaijak chini samung kaham tangnai chini TTAADC ni CM baino jora kwrwi phano o chini panda Thelakhung panda o. Jamatia, SYKM ni ang age party o tongo BJP o, tabuk khe ang Motha o phai. Khorok bwswk bo nirok? Chwng 202. Oh. Nini bwmung le tamo bo? Thelakhung hati o chini chikon tei program ni bisingo joining program bo tongo. O joining program o six family, 12 voter chini Tipra Motha o BJP ni tei onnaino party ni phaiwi joining khai phaikha. Borokno kha kuphur bai byaktigoto tei Tipra Motha party ni wngwi kha kaham tei lamsogo. Chini bubagrani Tiprasani odhikarni bagwi je choba khai tongmani no borok bo kha khurjagwi hamjagwi bwskango tei bo chini chobano kwrak khainani bagwi tini borok bo haino chwng bai baksa yapri senai hwnwi phaikha, hani bagwi borokno belai belai khe hambai.